Moi drodzy, obserwujecie właśnie, jak ludzie grają w Dead by Daylight. Mamy tutaj idealny przykład dwóch kolegów, którzy grają ze sobą w teamie. Zabójca, który jest również ich kolegą, który po kolei ich rani, oni się leczą, tym sobie nabijają expa, odradzają się, potem znowu on ich leczy, bo oni się leczą, potem on ich znowu rani i tak dalej, i tak dalej. I tak, moi drodzy, poziom się nabija. I takie właśnie zjawisko udało się tutaj zaobserwować, które jest paskudne i oszukańcze. No postaramy się tu zaraz jakoś kolegów szpiega i inwalidę zreportować, bo to brzydkie takie coś. I dlatego potem, moi drodzy, gry wyglądają jak wyglądają i dlatego twórcy nie chcą robić normalnych trybów gry. I na przykład teraz ciężko się dziwić, że twórcy nie chcieli wprowadzić do gry łączenia się, kolejkowania się, matchmakingu ze znajomymi, no bo dzieją się właśnie takie rzeczy, jak tu widać. No żeby nie było, że mówię nieprawdę, to zaobserwujcie chwilę. Ale ta muzyka jest przerażająca. A w sumie co się potem robi z tymi punktami? No kupujesz sobie za te umiejętności, no i level ci rośnie. No. No i moi drodzy, tak. Nie wiem jak długo oni chyba mogą to robić w sumie w nieskończoność, bo czasu nie ma, on nie ma czasu na zabicie ich, oni nie mają czasu na naprawienie, oni się nigdy nie wykrwawią, bo on ich rani, a potem oni się wyleczają, także no mogą tak robić godzinami, aż ich ktoś nie zreportuje, albo aż ich, nie wiem, z gry nie wyłączą. Także no, moi drodzy, jeżeli byście kiedyś zaobserwowali takich ludzi w grze, report i jeszcze raz report. To tyle ode mnie, trzymajcie się.